Ahí estás tú, enfermera comprometida, con el medicamento en mano, lista para cumplir con tu horario, cuando lo ves, el paciente, profundamente dormido, roncando como bebé alimentado, y en paz con el universo. Y entonces empieza la lucha interna. ¿Lo despierto y le arruino ese descanso celestial? ¿O espero 5 minutos más y me hago la loca? Le das golpecitos suaves a la cama, nada, mueves la sábana discretamente, sigue en modo piedra. Tu alma está dividida entre cumple con el protocolo y déjalo soñar con pajaritos. Al final lo despiertas con una voz más tierna que la de una mamá con su recién nacido. Disculpe, ya es hora de su medicamento. Y él abre un ojo con cara de ¿quién osa interrumpir mi siesta divina? Así es la vida enfermera, precisión médica y drama emocional con cada roncador profesional.